Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sininna sesurekku engkae maneng manontong ri acarana Lisa Ridwan Channel, tentunna ri tasawuf atau cerita-cerita toriolo pakkutana atau tasawuf versi pakkutana atau tanya jawab dalam bahasa Indonesia. Nah, tentunna idi maneng sesurekku engkae maneng manontong, taparajakka dampeng maraja, nasaba narapi si wettunna lapessurekki si cerita-cerita untuk pakkutana-pakkutana iya pura nakkutanangnge tauwe sininna sesurengnge engka maneng manontong ri channelna Lisa Ridwan Channel. Tapi paimeng paringerrakki, aja lalo kasi tallupai subscribe, naketik toi tanda sukana atau tabagi-bagikan toi lokko Facebook anggota-anggota laingnge, mamare channel e bisa berkembang untuk kedepanna na pede sukses untuk Lisa Ridwan Channel. Terima kasih banyak maneng sininna pura subscribe untuk Lisa Ridwan Channel, terutamana buat sesureng sumpogiku yang mitai Lisa Ridwan Channel ri acara tasawuf. Jadi, uparingerrakki paimeng, nasaba makkukkue tama sega ri acara tasawuf pakkutana. Iyaro biasa pakkutanae makkeda, iga settongeng-tongenna bessi engka najawabbi salah satu anggotae, najawabbi makkeda, iyaro settongeng-tongenna bessie makkedai gare ikelling asemmu monro ri langi'e, yasekko bessi muno ri linoe. Iyaro jawabanna. Jadi terima kasih sesureng atas jawabatta. Engka to makkeda iga settongeng-tongenna tauwe monro ri langi'e nano ri linoe yasengngi tau. Engka to ita jawabanna nahe. Makkeda Muhammad aseng tongeng-tongekku iya muno ri linoe yasekka tau. Oke, terima kasih banyak untuk ya pura jawab pertanyaannya. Ya, terutamanya de'na teppasenna nasaba nalaka jawabang. Terima kasih banyak maneng. Jadi makkukkue engka si pakkutana paimeng pole tama kuanna Lisa Ridwan Channel komentarna, ya sede la ibahas paimeng makkeda aga yaseng eppa sulapa. Ye, engka tajawab ita tama sero makkeda aga yaseng eppa sulapa. Pole ku Arifuddin, Arifuddin Channel. Ye, najawabbi makkeda ero telle eppa sulapa iyanaritu tana, wae, api, angin. Iye, cocok mutomma. Engka to seddi ede jawab toi makkeda ero eppa sulapa, makkeda tosi pappejeppu, pahang, paringerep, pinedding. Eppa tomma sulapa sesureng. Terima kasih to. Engka to makkeda eppa sulapa pole indo, pole ambo, pole Puang Allah Ta'ala, pole ri Nabitta. Eppa to sulapa naseng. Iya, terima kasih banyak atas jawaban-jawabatta. Cocok maneng-maneng. Nasaba mega nanro pakkutana, wajar ni iyaro majjawab e. Ya, terima kasih atas jawabatta. Nasaba tuju maneng ma de maga salah. Nasaba iya tudu pakkutanae memang ka pakkutana ka to tu jawabanna. Mana mungkin ka esso nako de gaga wenni. Nasaba engka tu ata, engka to puang. De gaga tu makkeda engka puang de gaga atanna. Nasaba iya tu saksi parisompa, sisompa metto tau sesureng. Jadi padecengi penontotta maneng, parengkalingatta sibawa pahatta madeceng. Silessurekku engka maneng manontong ya tentunna di ku Lisa Ridwan Channel. Engka to makkutanangi makkeda, tiga tosi pale pole iyaro asengnge te nyamenna nyawana tauwe. Engka to jawabanna ita makkeda, pole kumi paringeratta napake Nabitta. Nengkero nyamenna nyawata te. Terima kasih buat Adinda Sahlini. pole Kabupaten Bone yang telah menjawab iya de tosi. Engka to wita kede si pakkutana pemeng. Makkeda tosi pakkutanana. Oh Baco, ku musappa ka mabela ka. De musappa ka macawe ka. Tega ka monro, pusa ko tu nawa-nawa ko de musappa ka. Makkeda tosi jawabanna anggota iye de pole ku Kalimantan, kali iya tu jawabanna tu suseng. Wajo-wajona tena cerita. Oh iya, iya, iya. Jadi iyarone pakkutana-pakkutana e, engka to pakkutana pe makkedasi. Tegi monro yasengnge tongeng, yasengnge tongeng silempu, simpujuru, ati macinnong, siba ati mannessa lempu'na, silempu e, siba teka madeceng, iyanatu yaseng tongeng. Apa nama tengah tau te kuli'na situru atinna, karena tu tongeng. Engka tongenna ta mega gellena. Iya, terima kasih buat pole ku Maluku, tapi to Bone tak jawab. Jadi sikunaro kapang sussureng, nakko engka pertanyaan, tepatta memang untuk tasau pakkutana lengkap dengan jawaban, nanti saya publikasikan ki. Jadi terima kasih banyak maneng ya purae jawabi pertanyaan-pertanyaan anggotae. Ya, de pernah sempat i jawab penutta, ada ampa ki maraja nasaba. Jadi to matu jawabi, engka mabbere pakkutana, engka to jawabi. Saya selaku admin mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Iya, sikunna pemeng siruntuk si pemeng ri tasau pakkutana atau tanya jawab di Lisa Ridwan Channel tentunya bersama saya selaku moderator untuk acara ini. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.